ini adalah serai ya. Nah, serai ini banyak sekali manfaatnya untuk kesehatan, untuk mengobati penyakit. Namun dalam kesempatan kali ini saya akan ngasih tahu kalian gimana cara mengolah serai ini sebagai obat flu, pilek, dan asma ya, atau sakit tenggorokan. Pertama-tama kita ambil sebatang, 2 batang, atau 3 batang, tergantung selera kita mau ambil berapa. 4 juga boleh, tergantung kebutuhan kita ya. Nah, setelah itu kita potong bagian daunnya. Motongnya itu sesuai selera aja ya, mau kita lebih atas atau lebih bawah, motongnya itu tergantung kita. Setelah itu nanti kita kupas sampai bagian mudanya yang dalam supaya yang tua-tua hilang. Setelah itu kita potong juga akarnya, karena akarnya ini kita tidak gunakannya untuk membuat teh teh serai ini. Kita kupas-kupas dulu. Nah, setelah itu kita bersihkan ya. Wajib hukumnya untuk membersihkan dan obat liar ya, karena ini mengandung banyak sekali tanah itu ya. Setelah itu kita potong-potong saja serainya. Motongnya ini tergantung selera ya. Selera sih lebih tipis lebih bagus ya kalau mau motong serai ini, tapi kali ini saya potongnya tebal-tebal aja dah, gak apa-apa. Setelah itu siapkan kompornya juga, kita nyalakan kompornya. Setelah itu kita tambahkan segelas air atau 1,5 gelas bisa. Rebus airnya sampai mendidih ya. Setelah itu diaduk-aduk. Setelah air rebusannya matang, lalu kita tumpahkan airnya ke gelas ya, atau matikan dulu kompornya. Nah, setelah itu kita letakkan. Airnya memang agak berbeda ya, karena memang bekas rebusan air serai. Nah, kebetulan ini juga saya lagi demam ya, maksudnya lagi pilek sama flu ya, jadinya sekalian tenggorokan saya juga sakit. Makanya sambilan saya buat tutorialnya, sambilan saya mengobati diri saya sendiri juga ya, karena memang obat rebusan daun serai ini memang manjur sekali. Nah, kita coba tes ya. Nah, rasanya memang tawar ya, tawar. Tapi kalau kita mau rasanya enak, kita bisa menambahkan jeruk nipis ya. Kita potong dulu jeruk nipis ini, kita bagi 2. Setelah itu nanti kita peras ke sini. Nah, ini juga bisa mengobati asma juga ya, asma, batuk juga bisa pakai resep ini. Ini memang sangat manjur sekali untuk obat batuk, flu, dan masalah tenggorokan lah. Oke, kita aduk-aduk dulu. Buat kalian yang mau, kalian juga bisa menambahkan sedikit gula ya, tapi sedikit aja ya. Tapi saya dalam video tidak akan menambahkan gula. Nah, kita tunggu dulu airnya dingin ya, baru kita konsumsi atau minum ya. Nah, ini sudah dingin ya, sudah hangat, kita bisa konsumsi. Saya sudah tambahkan juga jeruk nipis, jadi rasanya akan berubah kayak gini. Enak dong. Pelan-pelan ya, kan ini masih hangat ya. Rasanya sih agak, karena sudah saya tambahkan jeruk, jadinya agak asam ya, tapi enak. Lagi ditambahkan sedikit gula, wah enak. Jadi itulah cara mengkonsumsi atau membuat obat flu, batuk, pilek alami, atau asma juga bisa pakai ini secara alami ya, dengan bahan-bahan yang sederhana, dan juga bisa kalian gunakan, bisa kalian dapatkan di daerah kalian. Ini termasuk serai sama jeruk nipis, termasuk kita mudah ya untuk mendapatkannya. Oke, terima kasih telah menonton video ini. Jangan lupa ikuti kami di Facebook Tanaman Obat dan Hewan, dan
subscribe channel YouTube kami Hasil Scroll.